Kedinizi bir aynanın karşısına koydunuz. Ne yaptı? Tüylerini kabartıp tısladı mı? Merakla patisiyle dokundu mu? Yoksa hiç umursamadan geçip gitti mi? Peki kediniz aynada gördüğü o yabancının aslında kendisi olduğunu biliyor mu? Yoksa onu bir rakip, bir düşman, hatta yeni bir arkadaş olarak mı görüyor? Bu soru bilim insanlarını yıllardır meşgul ediyor. Kediler kendilerini tanıyor mu? Onların da bir ben duygusu var mı? Yoksa aynadaki görüntü onlar için sadece anlamsız bir yansıma mı? Bu belgeselde kedilerin ayna karşısındaki davranışlarını, bilim insanlarının bu konuda ne söylediğini ve kedilerin öz farkındalık dediğimiz kavramla ilişkisini keşfedeceğiz. Hazırsanız kedinizin gözünden aynadaki o yabancıya doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Peki bilim insanları bir hayvanın kendini tanıyıp tanımadığını nasıl anlıyor? Bunun için kullanılan en yaygın yöntem ayna testi olarak bilinen bir deney. Bu testi ilk kez 1970 yılında psikolog Gordon Gallup geliştirdi. Testin işleyişi şöyle. Hayvanın vücudunun kendi göremeyeceği bir bölgesine, yani genellikle alın bölgesine renkli bir işaret konulur. Ardından hayvan bir aynanın karşısına geçirilir. Eğer hayvan aynadaki yansımasını görünce işareti fark eder ve vücudundaki işareti çıkarmaya çalışırsa bu onun aynadaki görüntünün kendisi olduğunu anladığı anlamına gelir. Peki bu testi hangi hayvanlar geçebiliyor? Liste oldukça kısa. İnsanların yanı sıra şempanzeler, orangutanlar, goriller, yunuslar, katil balinalar, filler ve hatta bazı kuş türleri, mesela saksağan gibi bu testi başarıyla geçmiştir. Ama ilginç olan şu ki bu testi geçemeyen hayvanların sayısı geçenlerden çok daha fazla. Köpekler bu testi geçemez. Kediler de geçemez. Peki bu kedilerin kendilik bilincinden tamamen yoksun olduğu anlamına mı gelir? Bilim insanları bunun o kadar basit olmadığını söylüyor. Peki kediler aynaya ilk kez maruz kaldıklarında nasıl tepki verir? Araştırmalar, kedilerin aynadaki görüntülerine verdikleri en yaygın tepkinin o görüntüyü bir rakip olarak algılamak olduğunu gösteriyor. Bir kedi aynada kendi yansımasını gördüğünde çoğu zaman onu bölgesini işgal eden başka bir kedi olarak görür. Tüylerini kabartır, tıslar, hatta saldırmaya çalışabilir. Kimi kediler ise aynanın arkasına geçip öteki kediyi bulmaya çalışır. Peki ya hiç tepki vermeyen kediler? Onlar da var. Bazı kediler aynadaki görüntüye karşı tamamen kayıtsızdır. Ne tıslar, ne tüylerini kabartır, ne de merak eder. Sadece geçer gider. Bilim insanları kedilerin bu farklı tepkilerinin onların kişilikleri, deneyimleri ve hatta o anki ruh halleri ile ilgili olabileceğini düşünüyor. Ama ortak olan bir şey var. Kediler aynadaki görüntünün kendileri olduğunu anlamıyor. Peki kediler aynadaki görüntüyü neden kendileri olarak algılamaz? Bunun en önemli nedeni kedilerin dünyayı bizden farklı bir şekilde algılamasıdır. Kediler için en güçlü duyu kokudur. Bir kedinin koku alma duyusu insanınkinden 9 ila 16 kat daha güçlüdür. Bir kedi karşısındaki canlıyı tanımak için önce onu koklar. Ayna ise koku vermez. O yüzden kedinin beyni burada bir kedi var ama kokusu yok der ve bu durum onu şaşırtır. Ayrıca kediler görsel olarak da dünyayı bizden farklı görür. Kedilerin renk algısı sınırlıdır. Kırmızı ve yeşil tonlarını ayırt edemezler. Ayrıca kediler aynadaki gibi iki boyutlu yansımalardan çok hareket eden nesnelere odaklanır. Aynadaki görüntü hareket etse de kedinin beyni bunu gerçek bir kedi olarak değil, anlaşılmaz bir yansıma olarak yorumlar. İşte bu yüzden bir kedi aynaya baktığında gördüğü şey onun için ne bir arkadaştır ne de kendisi, sadece anlamsız bir görüntüdür. Peki tüm bu bilgiler ışığında kedilerin kendilik bilinci yok mu? Bilim insanları bu sorunun cevabının hayır olmadığını söylüyor. Ayna testini geçememek,
bir hayvanın kendilik bilincinden tamamen yoksun olduğu anlamına gelmez. Kediler kendilerini başka şekillerde tanıyor olabilir. Örneğin kediler kendi kokularını tanır. Bir kedi başka bir kedinin kokusuyla kendi kokusunu ayırt edebilir. Ayrıca kediler vücutlarının sınırlarını bilir. Dar bir geçitten geçerken vücutlarını nasıl ayarlayacaklarını hesaplayabilirler. Bu da bir tür beden farkındalığıdır. Belki de kedilerin kendilik bilinci insanlarınki gibi görsel değil, kokusaldır. Belki de onlar için ben gördükleri bir görüntü değil, duydukları bir koku, hissettikleri bir dokunuştur. Kediniz aynada kendini tanımasa da sizi tanır. Sesinizi tanır, kokunuzu tanır, sizinle geçirdiği anıları hatırlar. Ve belki de bu aynadaki bir yansımadan çok daha değerlidir. Bu belgeseli beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hype puanı göndererek de desteğinizi iletebilirsiniz. Yorumlara yazın. Sizin kediniz aynaya nasıl tepki veriyor? Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kedilerle kalın, merakla kalın, hoşça kalın.